Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi 25 Out. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lakour Siprenm i ordonnen ki sa bann par ki Farin Rajan ti'n aste ilegalman dan lakonpannyen AP Towers Holdings Pte Limited, Singapour, i ganny remet avek gouvernman Sesel. Sa lasezi i rezilta lanket ki Komisyon Antikoripsyon pe fer an relasyon avek disparisyon loan 50 milyon dolar ki gouvernman Abu Dhabi ti'n donn gouvernman Sesel. Labank Santral i dir ki lekonomi pei i stab, menm si i pe eksperyans en demann dan deviz etranzer ki pli o ki reveni an deviz. Eksper lokal e etranze dan teknolozi nimerik pe rankontre pour diskit lo solisyon e prodwi nimerik ki kapab ganny servi isi pour adres bann febles nimerik dan pei. Istoryen Julien Durip i pibliy en nouvo liv lo listwar lalwa Sesel. Sa liv i ganny lanse ofisyelman kot biro mer lavil ozordi. Nou pas lo bann detay. Ziz Lakour Siprenm, Mohan Boran, in ordonnen ki sa bann par ki Farin Rajan ti'n aste ilegalman dan lakonpannyen AP Towers Holding Pte Limited, Singapour, i ganny remet avek gouvernman Sesel. Ziz Boran ti donn sa lord avantyer e par sa menm lord, in apwent Sirentandan Neville Traver konman responsab sa propriyete, sa an atandan ki unit ki fer lanket dan bann krim finansyel, FCIU, i fer leneseser pour ki lakour i kapab donn en nouvo lord permanan e i ekspekte fer sa pandan sa prosen 30 zour. Komisyon kont Koripsyon e CCS i dir ki propriyeter orizinal sa bann par, Farin Rajan, in aksepte ki ti'n kapab aste sa bann par atraver fo dokiman pour kasyet vre sours sa larzan, pour pa fer remarke ki sa larzan i sorti atraver aktivite kriminel. Dapre ACCS, i dir ki i annan 4,954,491 par. I dir ki apre ki sa bann par in ganny remet formelman avek gouvernman, zot pou ganny vann dapre valer lo marse. E valer tou sa bann par i anviron 4 milyon dolar Ameriken. Sa larzan pou ganny mete dan kof Leta. Sa lasezi i premye rezilta formel sa lanket ki ACCS ti konmanse an Novanm lannen pase an relasyon avek disparisyon loan 50 milyon dolar ki gouvernman Abu Dhabi ti donn gouvernman Sesel. Dan konferans lapres bomaten, Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Cometan, in dir ki pei pe eksperyans en demann dan deviz etranzer ki bokou pli o ki reveni ki pei pe fer an deviz. In azoute toudmenm ki lekonomi pei i ankor ase stab. Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Cometan, in dir ki pei pe eksperyans en demann dan deviz etranzer ki bokou pli o ki deviz ki pe antre dan pei. Pandan en konferans lapres bomaten, Msye Cometan ti azoute ki sa i en gran diferans konpare avek sitiyasyon deviz etranzer pour menm peryod lannen pase. En logmantasyon dan demann normalman dan dezyenm lanmwatye lannen, nou war i normal akoz ki arive bann lenportater i tant pour pey pour bann lenportasyon ki pou vini dan bann letan Desanm, sirtou ler letan festivite ki asosye avek Nwel ek lannen. Me pour sa lannen, i annan bann lezot fakter, par egzanp, logmantasyon dan pri lo marse enternasyonal ki pe osi kontribye pour fer ki demann pour forex an zeneral i pli o sa lannen konpare avek bann peryod oparavan. I bon fer resorti osi selman ki sa devlopman i prensipalman akoz rezilta en peyman en det ki en konpannyen prive in fer, ki'n fer ki in pous demann, demann in ogmant sibstansyelman, ki normalman i pa en keksoz ki normal, ki nou abitye vwar. Pour mwan Out ziska le 23, se sekter lavant, swa an gro ou an detay, ki'n bezwen plis deviz etranzer avek en to 22%, swivi par prodwi petrol, telekominikasyon e lezot. Kanta sekter ki'n anmenn plis deviz dan lekonomi, tourizm i reste touzour antet avek 40% total. Sa i montre ki lendistri tourizm i kontinyen perform byen lo nivo ekonomik. Ziska la sa lannen, sa sekter in plis ki double reveni ki in anmenn dan pei konpare avek menm peryod lannen pase. Nou vwar ki performans sa sekter sa lannen i reste pozitiv. Depi Zanvye ziska milye Out sa lannen, lakantite viziter ki'n debark Sesel ti 202 541 viziter, ki en logmantasyon 148% si nou konpar menm peryod lannen pase, kan selman 81 761 viziter ti debark Sesel. An term estimasyon lakantite reveni ki sa sekter in kontribye dan lekonomi, an term deviz, pour Zanvye ziska Zen, nou estimasyon i montre 492 milyon dolar, ki en logmantasyon 187% konpare avek selman 171 milyon dolar pour menm peryod lannen pase. Sa i reflekte recovery ki nou pe obzerve dan sekter touris konpare avek sa ki ti pe arive lannen pase. An se moman, rezerv pei i 646 milyon dolar Ameriken. Pei i kapab servi 500 milyon dolar ladan. Konpare avek Out lannen pase, rezerv pei ti'n ariv 585 milyon dolar Ameriken, kot 427 milyon dolar ladan ti kapab ganny servi. Depite Gouverner konmetan i note ki pri komodite pe kontinyelman ogmante, e osi ki touzour annan bann risk ki kapab afekte nou lekonomi, tel ki bann maladi, COVID-19, monkeypox e rubella. E sitiyasyon lager an Ikrenn i kontinyen. In azoute ki lekspektasyon i ki pri komodite e pri pour enport komodite i desann, ki alors i ekspekte ki i annan amelyorasyon dan pri lavi ver lafen lannen. E zisteman, dan son rankont yer, ki ti prezide par Prezidan Wavel Ramkalawan, Konsey Minis ti ganny lenformasyon lo performans finansyel pour premye lanmwatye 2022. Konsey Minis in ganny plis lenformasyon lo performans finansyel pour premye lanmwatye 2022 e lekspektasyon ekonomik pour larestan lannen. Sepandan, pozisyon ekonomik i reste plito optimis pour larestan 2022, vi ki bann aktivite sekter tourizm pe repran. Lamelyorasyon de performans finansyel i sirtou akoz en amelyorasyon dan koleksyon reveni e rediksyon dan depans gouvernman. Dokiman lo pozisyon ekonomik finansyel milye lannen pou ganny soumet avek Lasanble Nasyonal, parey Lalwa Zesyon Finans Piblik i demande. Kabinet in osi aprouv lentrodiksyon en stratezi kot i annan en pri maksimonm pour serten komodite pour en peryod 12 mwan. Lentansyon se pour kontrol kou lavi dan pei. Dan son rankont, Kabinet in osi aprouv pour annan en komite teknik pour demarkasyon bann balizaz elektoral dan pei. Sa komite, son travay se pour revwar e fer bann demarkasyon bann balizaz elektoral dan pei. E parmi lezot size ki Konsey Minis in diskite e aprouve, i annan prozedlwa lanplwa, peyman minimum enterim pour 13yenm mwan saler 2022, ki pou donn lenstriksyon lo peyman saler 13yenm mwan pour 2022. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless pe ofer son par lo Stock Exchange Merge. Dapre lenformasyon lo son sit web, Cable and Wireless i dir ki sa i en loportinite pour Seselwa kapab aste par dan sa lakonpannyen e ki lavant sa bann par i ava ogmant lakantite aksyonner ki annan, envestiser, kliyan e osi manm piblik pour envestir dan devlopman sa lakonpannyen. I pe osi fer sa pour li kapab kontribye dan devlopman kontinyel marse kapital dan Sesel, ki ava donn li sa abilite pour ganny plis finansman pour sa lakonpannyen kontinyen devlope, agrandi e fer bann lenvestisman. Lavant par lo Stock Exchange Merge i sipoze konmanse ta mwan prosen. SBC in kontakte Cable and Wireless pour en interview pour ganny plis leksplikasyon lo sa lavant par e zot in dir ki zot pou koz avek medya pli tar. Rod solisyon e anmenn plis inovasyon nimerik dan lekonomi pei, sa i lobzektif en seminar 2 zour ki'n konmanse bomaten e pe fer kot lotel Eden Bleu. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti lans sa seminar. Prezidan Ramkalawan ti osi asiste louvertir. Dan sa seminar, bann eksper lokal e enternasyonal pe partaz zot konesans ek lekspertiz e anmenmtan koz lo bann solisyon e prodwi ki kapab ganny servi pour adres okenn febles nimerik ki annan isi Sesel. E nou pou pas lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Istoryen Julien Durup in ekrir en nouvo liv lo listwar lalwa Sesel. Sa liv in ofisyelman lanse ozordi kot biro mer lavil. Parmi lezot topik, parmi bann topik enteresan, sa liv i donn leklersisman lo size Kod Nwar e lesklavaz Sesel. Sa proze in finanse par Fon pour Lar e Kiltir Sesel. Parey lezot pei ki'n ganny kolonize, lesklavaz i en peryod nwar dan listwar Sesel. Anba Kod Nwar, bann zanset lesklav pa ti ganny konsidere konman en imen, me konman en lobze. Dan son liv, parmi lezot fe istorik, istoryen Julien Durup i eksplor sa size Kod Nwar e lyen ki i annan avek larelizyon e kod sivil. Epi mon war pour dir nou koze kolonyalizm, kolonyalis, pa dir Angle, Frans. Be mon war pour dir se Legliz Katolik ki ti konmans sa. Zot ti, lepap ti krwar li konman Senyer Bondye lo later, i koup later an de. I donn en kote Portigal, en kote Lespanny. Prezan, letan zot laba Lamerik di Sid, en lot pret, Las Casas, pret Dominiken, i dir, be sa bann Endyen laba, zot, prosedir parey ek nou, annou al Lafrik, nou al sers bann nwanr. Lanmenm ler ki sa i konmanse, transatlantic slave trade i konmanse. Lesklavaz ti egziste, ti napa ou kouler lapo. Me se ti legliz ki fer kouler lapo, epi bann per Zezuit ti envant sosyalizm e kominis. Zot dir sa, zot met en fo non, Christian Republic. Letan i konmans sa Lamerik di Sid, Voltaire i dir zot sa pou en sikse pour limanite. Be personn pa ekrir lo la. Bi sa liv se pour met o kler en parti nou listwar ki pa ganny koz lo la preski ditou. In pran Msye Durup apepre 10 an pour konplet sa travay, e sa i son katriyenm e pli gro liv ki in ekrir ziska prezan. Konman en pep, i enportan pour konn nou listwar e lorizin nou bann lalwa. Pour ekrir en tel liv, i pran sirman bokou resers, sipor e akse avek bann dokiman larsiv. I annan plizyer lot lalwa, parey i annan lalwa Code de la rue, Code de camp, kantite, e personn pa koze. OK, si zot pa an kour pa servi, akoz bann soz pa konn franse. Be dan nou listwar ti merit annan. Bann zenn ki le aprann avoka, ki aprann, konpran, pour zot fer zot tez demen, konpran? Be napa bann dokiman. Fer lapenn. Listwar i montre nou ki menm si en keksoz i legal, i pa vedir ki i neseserman zis. Atraver bann travay parey pour Julien Durup, loportinite i la pour aprann plis lo listwar Sesel e rekonsilye avek lepase. Ekrir en liv, sirtou en liv lo listwar, i demann bokou erdtan resers. Pour Msye Durup, sa i pa'n en leksepsyon. I dir ki malgre in ganny serten sipor pour pibliy son liv, in eksperyans bokou difikilte lo kote Leta e lord bann dokiman dan Arsiv Nasyonal. En arsiv nasyonal i landrwa kot rikord listwar en pei i ete. I annan en pe letan depi ki arsiv Sesel in anvayi avek mwazi e leta bann dokiman in ganny afekte. Sa i kree difikilte pour dimoun ki bezwen fer resers e ganny akse avek dokiman istorik. Kot arsiv, letan ou gete dan lalwa, dan gazet, bann zafer, in kase, desire. Erezman, mon al Langleter, mon al gannyen, konpran. Nanryen pa fer. Prezan restorasyon la, pour restore dokiman. Mon annan dokiman, mon kapab montre ou, zanmen restore, bann bout i manke. En dokiman, son paz, i konmans paz 10, paz 1, i vin deryer. Ou dir sa bann zas, be sa pa bon, i get ou, i dir pa konnen. Be lekel ki fer sa? I annan en pe letan depi ki arsiv in sorti kot Bibliotek Nasyonal. Ki sitiasyon aktyel arsiv? An se moman, nou akse avek arsiv i limite, wi, i vre, i limite. E dimoun i ganny akse atraver demann. Parey ou konnen, bann dokiman dan arsiv i vreman vye. Mon krwar nou pli vye dokiman i date 1770 an montan. E i normal ki zot annan en pe deteryorasyon ladan. Pour dir ki annan keksoz dan arsiv ki'n perdi, ki manke, sa osi i depan lo ki mannyer sa bann filing ti'n ganny fer dan sa letan, e ki mannyer la, ler nou pe repas lo bann dokiman ki nou pou al digitize, e la nou pe met lord anmezir nou pe fer sa prose. Parey ou konnen, larsiv ou kapab dir sa landrwa kot tou nou bann dokiman istorik in ganny mete, e okenn dokiman istorik ki perdi, nou pe osi perdi en bout nou listwar. Parey la ou dir mwan, annan en issue avek lakantite dimoun ki pe travay pour zot, digitization, i pou pran letan, kwa ki zot pou prezerve, kwa ki zot pa pou prezerve. OK, pour prezerve, nou pou prezerv tou. Me selman parey ou pe dir, nou fer en sistenm triyaz, i annan dokiman ki kliyan i demann bokou. E alor sa i bann dokiman ki nou travay lo la en pe plis. Nou osi annan bann staff ki fer bann assessment lo leta bann dokiman. So si nou war i annan bann ki pe vreman ganny anvaye, alor zot osi la prezan zot ganny mete lo lalis priyorite, e la nou travay lo la. An se moman, arsiv i dan batiman Elena Complex, Ile du Port. I annan 4 an depi ki in bouz laba akoz problenm mwazi kot i ti ete, kot batiman Bibliotek Nasyonal. Antretan, travay pour rekiper bann dokiman ki'n abimen i kontinyen. E parey mon ti anonse pli boner, i annan en seminar 2 zour ki'n konmanse kot lotel Eden Bleu e ki'n ouver par Vis Prezidan. Sa seminar pe anmenn ansanm bann eksper lokal e enternasyonal pour zot partaz zot konesans e lekspertiz lo bann solisyon e prodwi ki kapab ganny servi pour adres bann febles nimerik ki annan dan pei. Konmela avek lentrodiksyon teknolozi nimerik parey masin e kart ATM, dimoun nepli bezwen met laliny labank pour tir larzan oubyen pour pey son bil. I osi kapab fer li fasilman atraver son smartphone. Sa i fer ki i annan plis letan pour fer lezot keksoz. Kominikasyon i osi pli fasil, kot dimoun an servan plizyer lekipman elektronik i kapab anvoy mesaz, portre, video pour kanmarad dan lespas 2, 3 segonn. Tou sa i bann progre ki'n annan dan teknolozi kominikasyon lenformasyon dan sa bann lannen ki'n pase. Me dan diferan sekter dan lekonomi, i ankor annan nesesite pour amelyor servis, pour anmenn plis modernite e lefikasite. E pour sa rezon ki en latelye pe fer pour zisteman evalye progranm nimerik ki deza egziste dan pei e adres febles ki annan. De group eksper sorti dan bann lakonpannyen ICT Singapore, Totem Technologies ek Presight ki baze Abu Dhabi, Emira Arab Ini, isi, kot zot pe partaz zot ekspertiz e konesans avek bann partisipan lokal pandan sa latelye 2 zour ki pe fer Eden Bleu. Gaps i dan diferan area. Si ou get parey digital economy agenda, i annan senk dimansyon. E sak dimansyon i annan son prop, son bann kontrent. Si mon kapab pran de trwa, lo kote mendev, human resources, mon krwar nou, nou ni sa konman enn bann gaps pli kritik. Akoz i vre, nou kapab met solisyon, aste solisyon, mete, selman sa bann solisyon ou pou bezwen devlop, ou pou bezwen siporte, ou pou osi tou bezwen dimoun pour servi e entegre li dan fason ki pei i operate. So, pour nou annan sa level digital skills, both teknik e konman pour dimoun servi, sa enn bann gaps. Ler ti ouver sa seminar, Vis Prezidan Ahmed Afif ti fer remarke ki sa i sekter pli enportan ki pou ede anmenn devlopman pei lo sa lot nivo. I ti pe koz dan son kapasite konman Minis pour Departman Teknolozi, Kominikasyon, Lenformasyon. As I stand here today, you may ask, what is our dream, given that we have achieved a few things already? And my dream is to see that in future, the government has a great network where people can do everything they need to do with the government online, where we can lodge our tax returns online, we can make our tax payments online. When we go to the supermarket, I can use my phone and pay. I know it happens in many other countries, hasn't happened here yet. But it can happen with the support, with the will, and with the kind of attitude that we take towards IT in Seychelles. There are a few success stories, and I think today, for those of you who've arrived at the airport and have seen that the paperwork is much less, the systems recognize you, and all you need is a stamp on your passport as you go through, that is progress. We would like to see a lot more of that happening, because it will make the country more efficient. And when the country becomes more efficient and we are more productive, the Minister of Finance will find that everything works and hopefully everyone pays more taxes, and therefore, when The tax base grows, the economy grows, we're all happy. And that is the way to go. Lo son kote, Sef Egzekitif Presight, Thomas Pramantedham, ti fer remarke ki transformasyon nimerik ki Sesel in fer pandan sa dernyen 10 an i enportan dan sa lepok ki nou ete konmela, akoz i en koneksyon avek lezot parti lemonn. Seychelles is a gateway to the whole of Africa and is now also a gateway to ASEAN countries, right? And no doubt Seychelles may be a small population, it serves a very different beacon to the African continent. You have been a beacon for tourism excellence, and right now you can be a center of excellence for learning, for digital transformation. I think a big part of digitalization, it's about digital citizenry, right? How do you bring your citizens and include them into the transformation of the government of economy? You look at new ways of making efficient government services. You look at new ways of making sure the citizens' lives are more inclusive, sustainable. You look at new jobs, you look at new economy, and with that as a whole, digitalization is a means to an end. It's an enablement, it's an enabler for you to bring a more inclusive and more sustainable community forward. Sa latelye i kontinyen demen e in organize par Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon. Ners, ansenyan pa en metye, me plito en vokasyon, se sa fason ki Madanm Prezidan Linda Ramkalawan in eksprim li devan en group ansenyan e ners, en group ansyen ners e ansenyan dan zarden lafanmir Belo. Rankont organize par Madanm Ramkalawan pour remersye e rekonnet zot travay nob. Pa ti dan en laklas, ni klinik ou lopital. Se ti dan zarden lafanmir Belo ki en karantenn ansyen ansenyan e ners ti zwenn pour a hug in a mug. En pti konversasyon lo bann fler, lasante, en portre avek First Lady Linda Ramkalawan, ti fason ki sa bann madanm ti konmans zot pti moman letan. Se avek lakonpannyman lanmizik tradisyonnel Brian Matombe ek son lekip ki sa aktivite ki'n organize par Premyer Dam ti swiv. Sa pti seremoni in ganny dekrir konman enn tre enportan pour sa bann ansyen ners e ansenyan ki mazorite in pas plis ki 40 an servis dan zot domenn, ki swa lansennyman ou nursing. Madanm Ramkalawan i dir ki lansennyman e nursing pa de metye, me plito de vokasyon. Se pour senpleman dir sa bann teachers ek sa bann nurses, pour dir nou pa bliy zot, ki nou apresye pour tou sa bann lannen devosyon ki zot in donn nou pei, donn nou fanmir, nou zanfan. E parey nou zot dir, once a teacher, once a nurse, always a teacher, always a nurse. So, nou konnen zot travay pa fini, parey dan COVID, ti annan bann nurses ki ti go back pour ede avek vaksinasyon. E bann teachers, i annan ki ankor pe donn extra classes. So, senpleman pour dir mersi. Nou konnen pour dir i pa de metye, me i de vokasyon ki demann bokou de zot, e parfwa zot in met zot prop fanmir par deryer e lezot par devan. Fer bokou sakrifis personnel. Bann madanm ti fer konversasyon otour en tas dite, kafe, juice e bann pti manzay. Apard en tas ki ti deza lo zot latab, sak madanm ti resevwar sakenn en zoli lanmouk emaye. Sa bann ansyen ners e ansenyan in dekrir sa moman konman inoubliyab. Marie-Claire Léon in en ansenyan Petite Enfance pour 40 an, en travay ki i dir i demann bokou lanmour e pasyans. Virginia Victor in en ners pour 45 an, in fer resorti ki in travay lo Mahé an antye. E son koleg Yvette Sinon in travay touzour dan lasante, li osi pour 45 an, e in pran son retret an 2016. I dekrir sa aktivite konman en gran rekonesans. Pour tou sa letan ki mon'n travay, a mwan sa i en lakonplisman, i en konmsi ou pe ganny rekonnet. Nou pa, konmsi bann lasosyete pa pe mazinen pour dir ou'n travay sa kantite letan, ou'n fini, ou'n pran ou retret, la in fini. At least i annan en pti kwen par la ki en dimoun i rekonnet ou. Bann letan ki'n fer mwan sagrinen, letan mon ti travay Praslin, letan ou travay Praslin, letan ou on call, ou vin Mahé. Mon ti reste laveni le 5 zen. Ler mon pe vini, vin anmenn pasyan dan aswar, mon get kot mon reste. E selman i malere ki letan mon ariv isi Mahé pour li dir mwan, pour dir tournen, i annan en lot pasyan pour sa, ou pa pou kapab reste se ou. Sa i fer mon santi nou pe rekonnet, parski avan ou zis la, dimoun i la dan ou kwen, pa war ou personn. Apard ki ou zwenn ou bann zanmi anvil. Mon vwar li byen, i bon, e nou ganny sans zwenn lezot, akoz i annan ki mon pa'n, depi mon'n kit lekol, ki mon'n travay ansanm petet dan lekol, mon pa'n ganny sans zwenn zot. E la ozordi nou'n zwenn avek plizyer ki i byen, nou esanz en pe lide, rakont en pti pe nou letan ler nou ti lekol, apre la ki nou pe fer. Pandan sa letan retret, kwa ki Miss Léon pe fer? Be Miss Léon i still avek bann zanfan. Akoz la mon avek ICD as a part-time. En lot bi sa aktivite se ki bann madanm in kapab retabli kontak. I dir ki i espere ki atraver sa aktivite zot a kapab kontinyen zot konversasyon. Tanzantan kanmenm, zis donn kanmarad en pti call pour vwar lasante, pour share en pti git sa ki zot pe go through. Akoz i demande en bon dimoun dan ou laz ki konpran ou. Sa aktivite pa ti pou fini byen si Madanm Savy pa ti resit en poem. Si l'homme est plus que la femme, pourquoi on dit mesdames et messieurs, mais non pas messieurs et mesdames ? Et puis, à table, on ne sert pas les dames d'abord et le monsieur après ? Si on reste. Et puis, pour saluer une dame, un monsieur ne doit pas se donner de la peine de prendre son chapeau à la main. Sa aktivite i ekspekte en anyel avek diferan group. Bova Fest i fer son retour avek en bazar kreol sa wikenn lo lans Beau Vallon. Sa aktivite pou fer pandan 2 zour, sa i sanmdi le 27 ek dimans le 28, dan landrwa kot i fer regatta. Pou annan en levantay aktivite kiltirel ek sportif parey moutya ek konpetisyon beach soccer. Se group Zilwa Entertainment avek Lotorite Distrik Beau Vallon ki pe organiz sa aktivite. Pour sa 2 zour, parey labitid, nou pou annan bann stall ki pou pe vann diferan item. E menm mon pou dir dimoun, dan en stall ou pou kapab ganny menm en bout fiyapen griye avek en bout koko. Why not avek en pe kari zourit tou. Apre nou pou annan bann gato mayok, konmsi otan keksoz kreol ki mon kapab gannyen pour mete, mon pe mete. Apre nou pou annan stall ki pou vann bann keksoz, parey labitid, dan bann lezot aktivite, assorted, artizanal, e osi mon pou annan live entertainment, e pa bliye, nou pou fini li avek en moutya popiler. Bann tim ki pa pe zwe, parey basketball, volleyball, ki le desann dimans pour anrezistre, zot kapab desann. E la nou pe sey mete, sey gete si posib pour nou met beach soccer. Mon pe anmenn sa aktivite partou dan bann distrik. E mon ti a demann bann dimoun ki kontan vwar sa aktivite ganny fer, se pour aport zot sipor, sirtou mon pe dir bann sponsors, akoz konmela ou konnen, i en pe difisil, i en pe difisil pour fer aktivite a sa nivo. I demann bokou sipor, bokou korperasyon, e lately nou pa pe war sa pe ganny fer byen. Mwan mon ti a lans en lapel, parey zot in vini dan bann lezot distrik kot mon'n fer, aport zot soutyen, akoz i pa fasil. Si vreman nou le war sa bann keksoz kontinyen ganny fer, mon ti a apresye zot sipor. Mersi pour swiv sa enn bilten.